Mayoria pais tin su mesun himno, bandera y escudo y orguyosamente nos na Aruba tambe tin esakinan. Bon bini na e video informativo di nos bunita simbolo nacional. Bo tabata sa cu Aruba antes tabata usa himno di Antillas Hulandes? Y cu nos himno Aruba Dushi Tera tabata un cantica cu a worde crea den un dia? Bandera e hubentud di Aruba lo tin e bandera den su man. E lo canta e himno di un Aruba soberano. Betico Croes su lucha tabata exitoso. Su deseo pa uni Aruba a bira realidad dor di introduci un himno y bandera. E prome celebracion di himno y bandera tabata na aña 1976. E tabata un dia yena cu emocion. Ban bek den tempo pa asina nos rebiba e momento aki. Ki honor a toca mi awe nochi di por dirigi palabra na ocasion di nos himno y bandera oficialmente. Na aña 1922, señor Rufo Wever, di feliz memoria, y señor Juancho Baya Padu Lampe, di feliz memoria, a tuma iniciativa pa crea un composicion pa demostra nan amor di nos pueblo pa Aruba. E resultado di esaki tabata e cancion Aruba Dushi Tera, cu a logra haña su popularidad danki na e grupo De Turpialo bou di guia di Frère Alexis. Na aña 1976, pa ser exacto 21 di januari a instala un comision di himno forma pa Señora Maybelline Arends Croes, Señor Rufo Odor, Señor Padu Lampe, Señor Hubert Leo Boy, Señor Rufo Wever y Secretario Señor Juan A. Wever. Pero ta te dieseis di mart 1966 a aproba Aruba Dushi Tera como nos himno oficial. Originalmente e cancion Aruba Dushi Tera tabata consisti di dos cuplet, pero e comision a propone pa pone un cuplet acerca y asina señor Hubert Leo Boy a composita e di tres. Di e forma aki nos himno nacional a bira realidad. I den un dushi ritmo di wals. A kanta e himno ofisial di Aruba pa promé biaha riba 18 di mart 1966 na Wilhelmina Stadion, ku awendia nos konosé komo Kompleho Deportivo Guillermo Prospero Trinidad. Esaki tabata kompañá pa Koro Hubenil Tutti Frutti bou di guia di Maybelline Arends Cruz. Pa duna rèspèt na nos himno, nos mester sigui algun protokòl, pues algun regla. Ora ku ta kanta himno, tur hende ta para stret, man banda di nan kurpa, òf si no, man drechi na bo kurason. Bo ta bira wak direkshon di e bandera, di e kantante òf e mandatario. Hende hòmber so ta kita pèchi òf sombré, pues hende muhé sí tin mag di keda ku sombré bistí. I na final di kanta himno, no ta bati man. Dia 21 di januari 1976, Gobierno di Aruba a forma un comision cu tabatin como tarea pa crea un bandera oficial. E comision tabata consisti di señor Julio Maduro, señor Wouter van Romondt, señor Ronald Donk y señor Juan E. Wever. E Comision di Bandera a organisa un concurso den pueblo pa asina yega na e diseño oficial pa e bandera di Aruba. Un total di 623 diseño a keda entrega na e comision. Loke e pueblo tabata deseá i ku a resaltá den e diseñonan tabata por ehèmpel un strea di kuater punta, strepi horizontal òf vertikal i e kolornan dominante ku tabata blou, gel, kòrá i blanku. Despues di a kolektá tur e diseñonan a buska ayudo na Merka serka e ekspertonan di Flag Research Institute of Boston i riba e mesun dia ku a ofisialisá e himno di Aruba, esta dje seis di mart 1976, a aprobá e bandera ofisial di Aruba. Nos bandera ta rektangular i tin kuater kolor. E kolor blou ta simbolisá e lamá ku ta rondoná nos isla. E strea kòrá ta simbolisá e kariño inmenso di kada arubiano pa su pais Aruba. E ta representá e kolor di industria di antaño, palu di Brazil i kochinilla. Tambe e ta rindi homenahe na e sanger di indjan deramá den roi franses ora di bringa pa libertat. E kuater punta di e strea ta representá e kuater direkshonnan di kompas for di unda hende di diferente pais a bin biba na Aruba. Tambe e ta simbolisá e kuater kostanan di Aruba ku ta forma un barera natural. E rand blanku ta reflehá e santu sin mancha di e playanan ekstenso ku ta rondoná nos isla i alabes e ta simbolisá e puresa di kurason di e habitantenan ku ta respetá hustisia, órden i libertat. E strepinan gel riba nos bandera ta demostrá e solides i durashon largo di abundansia. E kolor gel tambe ta representá e industria kímiko i petrolero, industria di oro, guamo, e industria di butishi i artesania indjan di siglo pasá, e industria di sombré i e kolor di e palo i matanan ku ta floresé gel manera kibrahacha, aloe i wangu. Riba 18 di mart 1976 ofisialmente a hisa e bandera di Aruba durante e akto ofisial ku a tuma lugá na Wilhelmina Stadion. Aruba su bandera tabata baila den e biento fresku di Aruba dilanti di su habitantenan orguyoso. Un eskudo di un pais ta un símbolo di union, un símbolo ku ta e identidat di nos pueblo. Di 27 di mart 1953 gobièrnu a anunsiá den korant ku nan lo tene un konkurso pa yega na eskudo di Aruba. Gobièrnu a skohe e eskudo ku un grupo di pintor hulandes a pinta. Riba dje sinku di novèmber 1955 a aprobá ofisialmente e eskudo di Aruba. Nos eskudo ta konsistí di shete símbolo. Ariba na moman robes bo ta haña e promé hòki. Cual den dje tin un aloe pintá. E aloe ta simbolisá nos promé fuente di entrada, e industria di aloe. Ful ariba na bo man drechi bo ta haña e di dos hòki. Den dje bo ta haña e Seru di Hooiberg pintá. E Seru di Hooiberg ta simbolisá nos isla ku a sali for di lamá. E kolor bèrdè ta e kolor di alegria ku nos ta sinti desde nos outonomia. E liñanan manera ola ta simbolisá nos lamá. Di di tres hòki na un man robes abou bo ta enkontrá e dunamentu di man, ku ta simbolisá e lasonan di amistat entre pueblo i otro nashon riba tereno polítiko, ekonómiko i kultural. E koló kòrá ta simbolisá nos karakter generoso, nos simplesa i balor di trabou pa reforsá e lasonan aki. E di kuater hòki na bo man drechi abou bo ta enkontrá e wil. E wil ta simbolisá un timon ku ta duna guia na nos industria, ku ta e fuente di bida mas importante di nos pais. Meimei di e eskudo bo ta enkontrá un krus blanku, ku ta símbolo di deboshon i fe. Ful ariba riba e eskudo bo ta enkontrá e leon. E leon kolor kòrá riba e eskudo ta simbolisá forsa i generosidat. Por último, na e parti abou di e eskudo bo ta enkontrá e ramanan di laurel. E ramanan di laurel ta simbolisá pas, alegria i amistat. Esta dushi pa biba den un pais kaminda nos tin nos propio simbolonan nashonal. Kòrda promové e simbolonan aki, pasobra si nos mes komo Arubiano no hasié, ken otro lo hasié pa nos? Sea orguyoso di bo simbolonan, apresiá i respetá nan.